Evet değerli takipçilerim, Sparta yanık tamir olarak sadece araç koltuğu yapmıyoruz. Ev koltuklarında oluşan yanıklar için de uygulama hizmetimiz mevcuttur. Tabii ki birazdan sonucu sizlerle paylaşacağız. Tekrar merhabalar arkadaşlar. İşlemimizi uyguladık. Gördüğünüz gibi mümkün olan en düzgün şekilde yapmaya çalıştık. Kullandığımız aletler de bunlar. Bu aletleri ve gerekli setin tamamını Sparta yanık setlerinden temin edebilirsiniz. www.yanıktamirseti.com. Herkese iyi akşamlar.